শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni সতর্ক হন, আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনো পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Pran Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Pran Lychee, Pran Lychee, Pran Lychee Drink. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksalo Umakanta Thwng Nokhlao Tripura Football Association ni luajijakma bai Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament ni final match thwngjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai Kwraksalo Ambassa Forest Department ni Eco Park o khoroksa siklani mang kwthwi khaisijak khe mankha. Bini mung Santanu Das, tongthai Salema thanani Singinala amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Salema thanani police tei forensic team ni adongrok. Kwraksalo haino hai Dharmanagar Degree College o kaisa patimungno twi bulai toklai wnglaimani patimung patikha. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha ABP ni adongrok. Hasteo sikokrokni tongkhor chakha. Kwraksalo sikok habwi haino hai cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma patimung Teliamura amchaio. Kodamtola thana amchaio haphangni jaga thai tongmani no kisaswk lukurok segwi naharmani koktwma. Abo hai patimungno twi amchai tei kubun hukbar khlainai lukurokni bisingo nukjakha jwngjal. Kwraksla amchaini khoroksa sikla tong kwchangni tongkhor swbainani chaithokha hwnwi amchaini lukurok romwi police ni yago yapharwi rwkha. Patimung Ambassa thanani Komolsora amchaini koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksla Umakanta Thwng Nokhlao Tripura Football Association ni luajijakma bai Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament ni final match thwngjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, kwcham footballer Gautam Sarkar, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Tripura Football Association ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Asalni final match wngkha Bloodmouth Club tei Forward Club ni bisingo. Abo hai kheno 2-0 goal ni pherlaimung bai Bloodmouth Club no machine rwkha Forward Club. Abo hai kheno paithago kwplai wngnai bodolno yapharjakha sokat. Asalni pandani paithago kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha thwngmung physical tei mentality no develop khlaio hwnwi. Thwngmung bai kwrwngwi tongkha hwnkhe phekmani manwi khwnwini chamung bai hakchal wngwi tongwi manwi hasteni sikla siklirok hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono kwplai wngnairokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আমি খেলাধুলার মানুষ, আপনারা নিশ্চয়ই বুঝতে পারছেন কত আনন্দ হচ্ছে এখানে আজকে। আপনারা সবাই জানেন যে কিংবদন্তি প্লেয়ার এবং মোহামেডান স্পোর্ট, মোহনবাগান এবং ইস্ট বেঙ্গলের দুটো ক্লাবেরই উনি ক্যাপ্টেন ছিলেন এবং উনি এখানে এসছেন, এর আগেও ত্রিপুরাতে বহুবার এসছেন উনি। উনি এখানে এসে বলছিলেন যে এত সুন্দর বাতাবরণ আগে তো আমরা কখনো দেখিনি, ত্রিপুরার চেহারাই পাল্টে গেছে বলছে। তো আমরা বলছিলাম প্রায় 8টা থেকে 9টার মতো এরকম আমরা synthetic turf football ground আমরা বানিয়েছি, আরও দু তিনটে আরও হচ্ছে বিভিন্ন জায়গায়। তো এই বিষয়ে খেলাধুলার জন্য আমরা এই ত্রিপুরা সরকার কি কি করছি পুরো বিষয়টা ওনার সাথে আলোচনা করছিলাম। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার চাইছেন যে আমাদের যদি ইউথ যে জেনারেশন, তাদেরকে যদি আগামী প্রজন্মের যারা, তাদের জন্য যদি আমরা সুযোগ সুবিধা না করতে পারি, তাহলে যে ফাউন্ডেশন যেটা হয়, সেই ফাউন্ডেশন কোনো অবস্থায় সেটা অসম্পূর্ণ থাকবে। এটা অবশ্যই আমাদের করতে হবে। খেলাধুলাতে এক তো মানসিক, আবার ফিজিক্যাল তো আছেই, তার ডেভেলপমেন্ট হয়। এবং তাতে করে আমরা বারবার বলছি যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা, যে নেশার যে বিষয়, নেশামুক্ত ভারত, তার থেকেও কিন্তু আমাদের আগামী দিনের যারা প্রজন্ম, ছেলে মেয়েরা কিন্তু তার থেকে দূরে আসবে। এবং খেলাধুলার মধ্যে একটা অন্যরকম একটা আধ্যাত্মিক, আমি বলবো যে একটা স্পিরিচুয়াল ভাবও কিন্তু আসে। যদিও খুব অল্প সময়ের জন্য, বিশেষ করে ফুটবল খুব অল্প সময়ের খেলা, কিন্তু এর মধ্যে কিন্তু একটা চ্যালেঞ্জিংয়ের যে বিষয়, সেটা কিন্তু গড়ে ওঠে খেলাধুলার মাধ্যমে ছোটবেলার থেকে। তো আমি ফুটবল আমরা সবাই জানি, বিশেষ করে ত্রিপুরাতে তো বাঙালি জনজাতি সবাই মিলে, আমরা জাতি জনজাতি সবাই মিলে আমরা খেলছি। এবং আমরা দেখছি এর মধ্যে যে খেলার পরে তখন তো একটা মানে এমন একটা অবস্থা হয় যে অপোনেন্ট এবং দুজনেই একজন আরেকজনের অপোনেন্ট, কিন্তু খেলার পরে কিন্তু একজন আরেকজনের সাথে হাত মিলায়। তো এই যে বিষয়, একটা স্পোর্টিং যে বিষয়, সেটা চলে আসে। তো আমি আশা করি যে ত্রিপুরাতে এই খেলাধুলার যে বিষয়, আপনারা সবাই জানেন, এখানে আমাদের জিমন্যাস্টিকই হোক, আমাদের সুইমিংয়েই হোক, অ্যাথলেটিক্সই হোক, ব্যাডমিন্টনেই হোক, বিভিন্ন খেলায় কিন্তু আমরা খুব ভালো রেজাল্ট করছি। বিশেষ করে ফুটবলে আমাদের স্কুল জগতে যারা আছে, মেয়েরাও ভালো রেজাল্ট করছে অল ইন্ডিয়া বেসে, ছেলেরাও ভালো রেজাল্ট করেছে। তো এদের মেইন যে বিষয়, সেটা হচ্ছে ওনাদেরকে প্ল্যাটফর্ম দিতে হবে, ভালো কোচিং থাকতে হবে, ভালো খাওয়া দাওয়া যাতে প্রপারলি নিতে পারে। তো খেলো ইন্ডিয়া তো মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি করছেনই, খেলো ত্রিপুরাও কিন্তু আমরা সেই স্কিম আমরা নিয়ে এসেছি। তো বিভিন্নভাবে আমরা চেষ্টা করছি খেলাকে যাতে আরও বেশি করে উন্নয়ন করা যায় এবং আমাদের এই প্রচেষ্টা থাকবে। আজকে এখানে যে ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশনের তরফ থেকে যে রাখাল স্মৃতির যে knockout football tournament আজকে ফাইনাল ছিল এবং দুটো যারা আজকে ফাইনালে যারা খেলছে, তারা খেলেছিল মানে ফরওয়ার্ড ক্লাব এবং ব্লাড মাউথ, দুটোই কিন্তু আমার কেন্দ্রে। তো চ্যাম্পিয়ন হয়েছে ফরওয়ার্ড ক্লাব, কিন্তু ব্লাড মাউথও ভালো খেলেছে, ওরা আমি ওনাদেরকে শুভেচ্ছা জানাতে চাই এবং যারা এখানে পার্টিসিপেট করেছে এবং যারা ভালো পারফরমেন্স করেছে তাদেরকেও আমি, মানে, ওনাদেরকে আমি শুভেচ্ছা দেব এবং আমি আশা করি এইভাবেই, মানে, যেভাবে আমাদের ফুটবল বা অন্যান্য খেলাগুলো আমরা ত্রিপুরার যে নাম এখন সারা ভারতবর্ষে হচ্ছে, সেটা আরও সামনের দিকে আমরা এগিয়ে যাব। A salni pandao manjakha Chief Minister Doctor Manik Saha, kwcham football thwngkwrwng Gautam Sarkar, Agartala Municipal Corporation Mayor Deepak Majumdar, Tripura Football Association President Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai kwrak salo Ambassa Forest Department ni Eco Park o khoroksa siklani mang kwthwi khachijak khe mankha. Bini mung Santanu Das, tongthai Salema thanani Singinala amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Salema thanani police tei forensic team ni adongrok. Uanamasingcha khe Ambassa Forest Department ni Eco Park o khoroksa siklani mang kwthwi khachijak khe mankha. Bini mung Santanu Das, tongthai Salema thanani Singinala amchaio. Patimungno twiwi Santanuni bupha sakha, phungo bihikno school o twlangwi thangmani hwnwi. Aboni yagulo nogo kiphilwi phaiwi bwslano nugwi mankha hwnwi. Aboni yagulo bupha musuk adar nanani bagwi ongkhorwi thangmani koktwma. Aboni yagulo nogo phaiwi tei bwslano nukliya hwnwi. Aboni bisingono dibor jorao bini bihik phone khlaiwi swngkha bwsai biyango hwnwi. Bwsla nogo kwrwi hwnwi saimanmani yagulono bini bihik sakha Santanu Kochosora amchaini khoroksa bwrwi bai hamjago hwnwi. A bwrwi bono phone khlaiwi sakha bo bai malainani bagwi Santanu Ambassa-o phaikha hwnwi tei bini yago kotok sorwi thwinani manwi tongo hwnwi. Abai koktwma mankheno Santanuni bupha logi logino bini bayabrokno naituknani rohormani koktwma. এর নাম কিতা? এর নাম হলো এই শান্তু, শান্তু দাস। আচ্ছা, আপনে কি মনে হইতাছে? হে কি আত্মহত্যা করছে? এটা কেউ মাইরা থইয়া গেছে ঝুলাইয়া। নাইলে এমন তো গিট্টু লাগবার কথা না, এমন যে ডাবল ফসকা দিয়া আবার যে ডাবল গিট্টু লাগছে, এটা পুরা মাইরা ইয়ে করে গেছে। রশি কাটতে ফালাইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো মানে কি, মানে কি মনে হচ্ছে? এটা মায়া লইয়া হইছে। মানে মায়া সম্পর্ক ইয়ে করে। এমনি হে কি করতো? এ তো এমনি পড়াশোনা। কোন ক্লাসে পড়তো? তো কলেজে, কলেজে পড়ছে। আচ্ছা, আচ্ছা। মানে, এখন আপনারা কি এটা, মানে, এই বিষয়ে কি থানা টানা জানাইবে কিন্তু কিছু? হ্যাঁ, থানা উনা তো ইয়ে করে এটা ইয়ে করে নিয়ে নেওয়া লাগবো। এটা ইয়ে করে বলে গেছে। আপনার বাড়ি কি, মানে, কোচরা? আমার বাড়ি সিঙ্গিনালা। সিঙ্গিনালা না? Aboni logi logi bihikno twlangwi thanao missing diary khlainani thangmani hwnwi. Aboni yagulo koktwma sokphaikha Santanu Ambassa Eco Park o bini mang kwthwi kwlaijak mankha hwnwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Ambassa thanani police. Abo hai kheno patimung thaio thangwi sogwikha forensic team. Sample collect khlaimani yagulo mang kwthwino twlangjakha Kulaihangkor sakham nogo. A patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha kha khammung. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo haino hai Dharmanagar Degree College o kaisa patimungno twi bulai toklai wnglaimani patimung patikha. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha ABP ni adongrok. Abo hai patimungno twiwi settlement rok khlainani naikha hinkhe patimungo kok sujakmung kasajak tongnai rwng swrwngnai juk aborokno gosiliya. A patimungno rwgwino ABVP ni adongrok selengmung phunukha, paithago patimungni justice sanlaikha. আজকে একটা দাদা আর দিদি সামনে বাজেভাবে বোয়াতেছিল, আর পিছে আমার বান্ধবী তারা আসলো, তো তাই আমায় কল করছে, কল করার পরে আমি গেছি, গিয়া দেখছি তাই কান্দে। তারপরে যে এরকম কইছে যে তাই ওদিকে চাওয়াত আসলো, তারা বাজেভাবে বোয়াত আসলো, তো দিদিটাই কইতে পারতো যে, "বোন, তুমি চাইও না", বাট এত বাজেভাবে, বিশ্রীভাবে তাইরে বকা দিছে, মানে গাইলাইছে বেতালা বাজেভাবে। তারপরে তো এখানেও দাদাটাই আমরারে গাইলাইছে। তারপরে তো দাদাটাই বাজেভাবে টাচ করছে, তারপরে মাইয়াইটি আমরারে মারছে, দুইজন দিদি এখন হসপিটালে আছে, তারপরে কাপড় ছিঁড়ছে, নখ ভাঙছে, তারপরে আমরারে অনেক বাজে বাজে ভাবে মারছে, গালি দিছে আমরারে। আজকে ফার্স্ট টাইম আমি দেখছি তারারে। ছেলেটার নাম হচ্ছে প্রিয়তোষ চৌধুরী। চৌধুরী। রাজবাড়ি ছেলেটার বাসা, আর মাইয়াটার বাসা পানিসাগর। হ্যাঁ, রাখি শুক্লবৈদ্য, সাগরিকা, দেব। ওরা ওই মাইয়াটা? মাইয়াটায় মারছে, বাজেভাবে মারছে। কাপড়ও ছিঁড়ছে, কলেজ ড্রেস, তারপরে বাজেভাবে মারছে, তারপরে বেতালা। আমরা কলেজে আসি। কলেজে আসার পর আজকে দুপুর 1 ঘটিকা থেকে আমাদের একাডেমিক ব্লকে 1টা থেকে একটি প্রোগ্রাম ছিল, অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম। সেই প্রোগ্রামে আমরা ছিলাম। তৎক্ষণাৎ সময়ে economics, arts building, economics বিল্ডিংয়ে দুজন ব্যক্তি, একজন ভাই এবং একটি বোন, হ্যাঁ, কলেজ স্টুডেন্ট, দুই বোন, এর রুমের পেছনে সামনের সারিতে অন্য স্টুডেন্টরা বসাতে ছিল। তখন অবস্থায় আমাদের সামনে বা আমাদের কাছে কল আসে যে, "দাদা, এই এই অবস্থায় দুজন ব্যক্তিকে পাওয়া গেছে, তোমরা আসো।" তখন আমরা বললাম যে, "আমরা তো প্রোগ্রামের মধ্যে আছি, ছোট্ট একটা বিষয়, তোমরা দেখে নাও।" তৎকালীন অবস্থায় তারা আবার ফোন করলো কিছুক্ষণ পরে যে, "দাদা, এরকম এরকম আমাদের দ্বারা হচ্ছে না, তোমরা একটু আসো।" তখন আমরা গেলাম, যাওয়ার পরে আমরা শুনতে পাই ওই ভাইটা নাকি আমাদের কার্যকর্তা বোনদের অশ্লীল ভাষায়, এটা মুখে প্রয়োগ করার জন্য ভাষা নয়, অশ্লীল ভাষায় গালিগালাজ করেছে। ইভেন ওই ভাইটি এবং ওই বোনটি মিলে আমাদের কলেজ কাউন্সিলের স্টুডেন্টকে বা আমাদের বিদ্যার্থী বোনদের উপর হামলা চালিয়েছে। এর ফলে আমাদের কাউন্সিলের দুজন বোন, একজন কলেজের জয়েন্ট সেক্রেটারি রাখি শুক্লবৈদ্য এবং আমাদের কলেজের কার্যকর্তা একজন বোন সাগরিকা দে আজকে ধর্মনগর কলেজের হাসপাতালে অ্যাডমিট অবস্থায় রয়েছে। আমরা ব্যক্তিগতভাবে চিনি না, কিন্তু যখন আমরা তাদের খবর নেই, তখন আমরা শুনতে পাই যে ওই ভাইটির নাম ছিল প্রিয়তোষ চৌধুরী। A patimungo sago dukhu mankha khoroknwi khoroktham, aboni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha hangkhor sakham nogo. Abo hai kheno thangwi sogwikha police. Tabuk abono naharmung patimungno twi college committee rok tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteo sikokrokni tongkhor chakha. Kwrak salo sikok habwi haino hai cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma patimung Teliamura amchaio. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwrak salo Rakhal Palni nogo sikok habwi cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangjakha hwnwi. Patimung Teliamura Joynagar amchaio. Aboni yagulono Teliamura thanao rohorjakha koktwma. Aboni yagulono patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Teliamura জয়নগর। কি হয়েছে? আমরা আনছি 3টার সময় গেছিলাম আর কি, আয়া দেখি এমন দরজা গিয়ে নেট কাটা, ভিতরে গিয়ে দেখি কিচ্ছু নাই ঘরে। টাকা, স্বর্ণ টর্ণ সব নিছে। কেমন টাকা নিছে? কেমন স্বর্ণ নিছে? 10,000, 10-11,000 হইব, দুইখান আসলে। আর স্বর্ণ? স্বর্ণ নে, কদ্দুর তো কইতারি না, নেকলেস, চেইন আর কানের। কোন সময় গেছিলেন আপনারা? 3টা, 3টা তো হইব। আর আইছেন কোন সময়? আইছি তো 5টা, 5টা 10 মিনিট বের গেছে, 5টা বাজানোর। বাড়ির মালিকের নাম কি? রাখাল পাল। পুলিশে খবর দিছিলেন তো? হ্যাঁ? পুলিশে খবর দিছেন? হ্যাঁ, আইছি। কি করবেন এই ব্যাপারে? দিন দুপুরে চুরি তো কি করবেন? কি কমু আমি জানে, তেমন তো আর হইছে না ঘটনা, বুঝতে পারতাছি না কিতা করবো। Patimungno rwgwi naimwthang bodolrokni phaising kasajak talbidal swngmung. Tamoni hinmale naimwthang bodolrokni aswk naikolmung tongmani yagulo phano hasteo sikokrokni bangmari kwbang wngwi tongkha hwnwi. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Teliamurani simi Hormini kokthum, Chini Khorang. Kodamtola thana amchaio haphangni jaga thai tongmanino kisaswk lukurok segwi naharmani koktwma. Abo hai patimungno twi amchai tei kubun hukbar khlainai lukurokni bisingo nukjakha jwngjal. Abo hai kheno deramungo klaijak hukbar khlainai Rahmat Ali mungwi khoroksa borok sakha, a khailni khaknwi bwkhakno lukurok jaga thai segwi naharmani bagwi thangbai khlaiwi manya wngwi tongkha borokni hukbar khlai thani hwnwi. Abo hai khe hukbarni samung nangmani manwi khwnwi rokbo twlangwi manya hwnwi. Abo bai kwbangma lukurokno jwngjalo klaijak tabuk. Abo hai jwngjalni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaino berai naikha police. আমরা যে বিষয়গুলা নিয়ে আজকে আপনারা এখান থেকে অবগত করছি সাংবাদিক ভাইদের কাছে এবং প্রশাসনের দ্বারস্থ আমরা এই এলাকার জনগণ হইছি। এই এলাকার কৃষক গভর্নমেন্টের ছড়ার পার 13 ফুট থাকাকালীন অবস্থায় এখানে ক্ষেতের মধ্যে মাইর দাঙ্গা হাল্লা চিৎকার দেখি আমরা আজকে এখানেও আমরা সব মানুষের অবগত করছি যে এই ছড়ার পারে যে বের, গাছ গাছালি, বাঁশঝাড়গুলা এখান থেকে তোলার লাগি, আমরা ছড়ার পারটা ক্লিয়ার করার লাগিয়া আমরা দ্বারস্থ হয়েছি। কে লাগি এই এলাকাতে 200 খানির উপরে মানুষ কৃষক আছে, কৃষিখাতে যাইতে পারেন না। দরবার দিয়ান বিভিন্ন সময় দেখা গেছে যে বেড়গুড় দেওয়া হয়, এই বেড়গুলা বন্ধ করার লাগি আমরা, বেড়গুলা তুলার লাগি আমরা এখান থেকে মানে ছড়ার পাড়টা পরিষ্কার করার লাগি আমরা আজকে প্রশাসনের দ্বারস্থ হইছি। এই ছড়াটা হইল কি তোমার রানা ছড়া, এটা হইল দক্ষিণ কদমলা, ওয়ার্ড নম্বর 4। খেতর জমিন, জায়গা জমিন আছে 200 পরিবারের উপরে। খেতর জমিন তো 250 থেকে 300 কিয়ার জমিন হইব খেতর জমিন। এখন অসুবিধা হইছে, মানুষ যাওয়া আসা করতে পারেন না, কৃষি ক্ষেত্রে যাইতে পারেন না, ধান লাগাইতে পারেন না। এই হইছে অসুবিধা। মানুষে বেড়া দিয়া রাখিচ্ছে, গাছ গাছালি লাগাই রাখিচ্ছে ছড়ার পারে। যারা রাখছে এরা তো মানে এই এলাকার জনগণ, এই ওয়ার্ড নম্বর 4-এর জনগণ। আমরা চাইতাছি যে গভর্নমেন্টের 13 ফুট মানে ছড়ার পাড়টা ক্লিয়ার হয়ে গেলে আমরা কোনো সমস্যা নাই, সমস্যার সমাধান। বন্ধ থাকার কারণে তো মানুষ কৃষি ক্ষেত্রে যাইতে পারেন না, এই হইছে সমস্যাটা। ধান ক্ষেত লাগাইতে পারেন না, এরপরে মেশিন নিতে পারেন না, হালের গরু নিতে পারেন না, বিভিন্ন প্রবলেম দেখা যাচ্ছে এই ছড়ার পাড় বন্ধ হওয়ার পরে। Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksla amchaini khoroksa sikla tong kwchangni tongkhor swbainani chaithokha hwnwi amchaini lukurok romwi police ni yago yapharwi rwkha. Patimung Ambassa thanani Komolsora amchaini koktwma. Patimungo arrest khlaijaknai siklani mung Titon Pal. Patimungno twiwi amchaini Tiprajwk khoroksa sakha, borokni oro phaiwi Titon Pal mungwi khoroksa borok kok hamya tei jatpat tisawi kok hamya sawi tongmani hwnwi. A patimungno rwgwino amchaini lukurok jolijak laiwi romwi police ni yago yapharwi rwkha hwnwi. Haikhe mai pharanoi satung tungo hine ang mai pharan paikha twi kisa tukui nagana hine twi tukukha. Haikhe bo hotat khe thangoi nini kaku khai omo tongta ani barenda achukjak. Haikhe bo sago norok ani pun norokno mai chakha hino boro mai cha hini sago. Haikhe nini kaku saka nini pun o mai balai kuchi kuchi ba chago norokno pun khadi hini si sago. Norok khaya hinkhe ba ang bithi ronai. Rodi rodi hini miya kha ba ki saka ta bo. Haikhe tini khe hotat khe nogo thangwi se bo chini domki rokha. Norok o parani don de. Norok oro tai kok tisa kha ta bo pahari Bangali kokno. Tomini saka nono? Kok chaya saka bo do. Tomini sa? Bal phalani achuda bo hai rok kok rok saka. Haikhe bo bai sai paikha khe nini kaku khe gate, ani dugar gate khulugwi rokha. Nwng bahai o kokno sa, hini saka ta. Haikhe ang bo oro khe kok ya sakha, "Oi, tutui na nini kok bo twma achuda bal phalani norok bai don rok," hini sa. Nini kok bo twma, hini. Or bai khe bo sago je, "Nwng pahari Bangali siniya, siniya bo hai hini chini pahari rokno, norokno chini wansa rok kani para khe nwng twma khalai mannai," abo hai sa. Haikhe ang khe saka ta, "Nini o kok twma bo, tutui na, nwng bahai jati bota kok tisa, pahari Bangali kok tisai sacha. Nono chwng pahari Bangali ni kok tisa di saka ba, nini kok bo chaliya. Ang to no thana nono ang FIR khainai," hini ang sagoi, or bai khe buma chwng phaikha. "O bachoi, bachoi," buma bo gaso bo thangsa, "O bachoi, bachoi, ongya kho, ang bono bujokno," hini sao. Bo ichha kaisa aswk. Bini nok khe boro? Bini nok khe ko, ani nok gandaro no. Bo ichha. Bumung khe tamo? Bini bumung khai Tutonya Pal. Tamo khlai bo? Bo mungsa khlaiya, bo emne bekar no, farm tok lirna. Emon age ki norok bai hai dang kha? He, emon age rok lai odla wngjak. Obono first bo nogo thaise no, obo khe domki rwio. Borok bai le norok kuno ongkorok da tong ba dusmani ba kuno kisu? Chwng le kuno borok bai dusmani kwrwi, chwng to kheto phosol khalaio hinkhe ba, chwng to 6 mas to borok ani kheto no pun musuk liru. Pun musuk khao, ake 365 dino se 1 bosor bole na. Ake borok 6 mas pura ani kheto no khai, borok tai 6 mas khai lilmiya de. O kok kisa bai se borok jati gota kok tisai sago hinkhe ano. Acha. Norok chini wansarokno norok borok siniya ko tanwi paronai hini wairok samani borok ang khe kokno jati gota tisa kok samani ang khe mane bwkha thuk khe kota ang thana thanai amo FIR khainai ang kono kisu khe nini mungwi ang case rwnai hini sakha ta bono. Nong para khai kagi? Ani para khai ko Komlasora. Bumung khai? Budilota Marak. তুমি ইচ্ছা করে কইছে। হ্যাঁ? এখন আপনি দিন পরিস্থিতি খারাপ। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salo Umakanta Thwng Nokhlao Tripura Football Association ni luajijakma bai Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament ni final match thwngjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai kwrak salo Ambassa Forest Department ni Eco Park o khoroksa siklani mang kwthwi khasijak khe mankha. Bini mung Santanu Das, tongthai Salema thanani Singinala amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Salema thanani police tei forensic team ni adongrok. Kwrak salo haino hai Dharmanagar Degree College o kaisa patimungno twi bulai toklai wnglaimani patimung patikha. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha ABP ni adongrok. Hasteo sikokrokni tongkhor chakha. Kwrak salo sikok habwi haino hai cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma patimung Teliamura amchaio. Kodamtola thana amchaio haphangni jaga thai tongmani no kisaswk lukurok segwi naharmani koktwma. Abo hai patimungno twi amchai tei kubun hukbar khlainai lukurokni bisingo nukjakha jwngjal. Kwraksla amchaini khoroksa sikla tong kwchangni tongkhor swbainani chaithokha hwnwi amchaini lukurok romwi police ni yago yapharwi rwkha. Patimung Ambassa thanani Komolsora amchaini koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. BSF ni informer hwnwi kisajak themrang rok bai chopropjakha nukhung khungsani borok rok. Patimungo sago dukhu mankha a nokni borok rok. Abo hai patimung patikha Airport thanani Dokhin Narayanpur amchaio. Abo hai patimungni yagulono chopropjaknai nokni borok Airport thanao khlaijakha FIR. Aboni yagulono patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorwi patimungo kwrwngjak tongnairokno arrest khlaikha police. Ranjit Sarkar, daknam Dukka Sarkar, taine bai porsudinke BSF geslo, taine amar husband-e jigaise, Sar Sarkare jigaise je, he ni nam diya dise. Hoitese, "না, আমি তো নাম দিছি না, কিন্তু হে তো মানতে রাজি না।" "না, না, তুই নাম দিছ।" তো আমি কইছি, "চলো তাহলে BSF এর ক্যাম্পো, তোমার লইয়া যামু, নাম দিছি নি।" হে কয়, "না, না, আমি মানতে রাজি না।" হে বাতিজারে ফোন করে আনছে, বাতিজা এক রড লই আইছে, এক সাফল লই আইছে, হে এদিকের থেকে এক বেন্দা লই আইছে। বেন্দা লই আইসিরা, আমার হাজবেন্ডের কলারও ধরছে, আমার ফুলারও কলারও ধরছে, ধরে সেরা কইছে, "নাম দিছস কে লেগিয়া?" কয়, "আমি দিছি না নাম।" কয়, "না, তোরা ওই দিছস না, আমার BSF এ কইছে।" কয়, "না, BSF এ কইছে না।" ফেরা দে, হে কিতা কইছে, এক ইয়ে দিয়া আমার খুব দিছে হাতের ভিতরে। খুব দিছে, আমার সাহাটা হো ভাঙ্গা লাইছে বাইরে, আমার এদিকে এদিকে বাইরে আইছে, আত্রিত বাইরে ভাঙ্গা লাইছে সাহাটা। আমি থানাত গেছি, থানার থেকে ডাক্তার ডুক্তার দেখাই আইছি, দেখাইয়া ওখানে কাগজ টাগজ আনছি। BSF এর ক্যাম্পও গেছি, কইছে, "না, তুই তো আমার কাছে নাম কইছত না।" দুঃখা সরকারের। কি করে তাইনে? তাইনে দুই নম্বরে ব্যবসা করে, ড্রাগস, ফেন্সি, এরপরে গাঁজা টাজা বিক্রি করে, দুই নম্বরে ব্যবসা কোন দিকে বিক্রি করে? ওই বর্ডারের হে বাজু করে আর কি, তার কাটার হে বাজু করে। কতদিন ধরে এই ব্যবসা করতেছে? তাইনে তো অনেক বছর ধরে করে। করে, তাইনে করুক না তাইনের কাজ। আমরা তো অনেক মানুষই তো জানে তাইনে যে কাজ করে, আমরা তো কই না। এত বছর ধরে কইছি না, আর ওখান কি কমু তাইনে কাজ করে। তাইনের কাজ BSF police যা ওখানে কো আমরা বলে তাইনের কাছে নাম কইছি, তাইনের নাম কইছি। তারা আজকে কয়জন আইছে আপনার তারা বাড়িতে? দুইজন আইছে, বাতিজা আর কাহা আইছে। আইয়া সেরা মারপিট করে গেছে, বাড়িতে এসে মারতে মারতে গাড়ার থেকে। কি কি লই আইছে তারা? তারা দাও লই আইছে, এরপরে রড লই আইছে, একটা সাফলের মতন, এরপরে মুডা এক বেন্দা লই আইছে। আইয়া পরে তারা তো ইয়ে করছে, করছে, আমারও বাইরে আইছে। বাইরে হাত মাত কাটতে লাইছে, সিলি মিলি লাগছে, এরপরে সাহা টাহা ভাঙ্গে লাইছে আমার বাইরে। তারার নামগুলো কি? তাইনের নাম হলো, একজনের নাম হলো সঞ্জিত সরকার, ডাক নাম দুঃখা সরকার, আর একজন রাহুল সরকার। আচ্ছা, তো এই যে নেশা করতেছে, এই ব্যাপারটা পুলিশ জানেনি, নেশার ব্যবসা করতেছে? জানে তো, BSF police তো তারা বাড়িত আই যা, আইলেই কইব তারা অন্যরা নাম দিয়া দে। আরে তোমার কাজ তুমি করো, তোমার নাম সবাই তো জানে, পাড়া দিয়ে যে কাজ করে, তোমার নাম আমরা কইতাম কে লিখা? এত দুইশো আমরা কইছি নাম। তো এরপরে আপনারা পুলিশে আইসে কি কইছে আপনারা? পুলিশে কইয়া গেছে কাগজ টাগজ লিখা দিতাম, থানাত নিয়ে সেরা, কয়জন সাক্ষী টাক্ষী লাগবো কইছে। কয়জনরে মারছে আপনারা? আমারে মারছে, আমার স্বামীরে মারছে, ছেলেরে মারছে। আপনার হাজবেন্ডের নাম কি? সাজু সরকার। আর আপনার নাম? আমার নাম সরস্বতী দাস সরকার। ছেলের নাম কি? ছেলের নাম শুভজিৎ সরকার। এই জায়গাটা কি ধরা হয়? সাউথ নারায়ণপুর। এখন কি চান এই জায়গাটা? হ্যাঁ? কি চান? আমি এটা করা ইয়ে চাই যে এমন তো মেয়ে লোকের শৈল তো আর একজন অন্য পুরুষে হাত তুলতে পারে না। ঠিক আছে, যদি কইয়া থাকে তোমরা খুশ টুস লো, তুমি তো একজনের উপর শুন না তো আর একজন জিগাই তারো না, তুমি BSF কইছে, আমরা তো BSF ক্যাম্পও গিয়েছি। কইছে তো কইছে না, মানে তার কড়া শাস্তি চাই, এমন মেয়ে লোকের শৈল এমন তোর হাত তুললো কে লেগিয়া। কয়টার সময় ঘটনা হলো সকাল? 5:30টা বাজে। 5:30টা প্রায়, হ্যাঁ, অনেক সময় এই ইয়ার থেকে এই ইয়াত আহে পরে, 5:30টা, 6টার লগে লগে, কি 3টার লগে লগে এই পাড়াতে আহে। এই পাড়ার থেকে আহে পরে, তোমার কাজ তুমি করো না, এটা তো আমরা দেখে লাভ নাই। তুমি তো এমন তোর কইরা সেরে তো বাইতে ফিরতারো না, কাহা বাতিজা মিল্লা। বাইত কি গাড়ার থেকে ফিরতে ফিরতে বাইতে আইছে। বাইতে আমরা তো পারলে অন্য কিছু করতে আমরা করছি না। Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni montri okrani dagimung bai Shanti Bazar hangkor sak hamnok berai nainani thangkha South hangkorni DM Mohammad Sajid P. Aboni yagulo sak hamnokni MS JS Reang bai salaikha koklam. Aboni yagulono sawi mankha staff kwrwini bagwi sak hamnogo tabuk hati barsao saltham EGC khlaijago hwnwi. Aboni yagulono DM ni dagimung bai khoroksa staff naharwi hati barsao salchi dokno ECG khlainani bagwi sajakha. Abo hai kheno sak hamnogo ambulance ni biyal tongmarokno bo sokomorjaknai hwnwi sajakha. Abono karwi bo teibo nangkukmani koklam sakha. Urgently এখানে इस मामले में आए हैं, जो हमारा ईसीजी मशीन है, उनका ऑपरेटर का एक शॉर्टेज था इधर कुछ टाइम से, तो हफ्ते में शुधु 3 दिन इधर हो रहा था ईसीजी चेकिंग, और बाकी 3 दिन बेलोनिया sub divisional hospital पे हो रहा था। तो उसके वजह से लोगों को मुश्किल हो रहा था। तो वो आज हमारा task monitoring system जो है सीएम सर का, तो उसका मीटिंग भी था, तो ये honourable CM sir का नोटिस में आया था इशू। तो सीएम सर के तरफ से एक इंस्ट्रक्शन भी आया था उधर ट्रेनिंग करके और एक स्टाफ को वो इधर लगा के ये हफ्ते में 6 दिन ये ECG machine operate करना है। तो जैसे सीएमओ से बात भी किया, तो अभी हमारा मेडिकल सुपरिटेंडेंट अभी साथ में है। तो as per the direction of honourable CM, we have arranged one more staff, trained staff. तो अभी कल से ये हफ्ते में 6 दिन ईसीजी इधर सर्विसेज अवेलेबल रहेंगे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में। हाँ, और इमरजेंसी में भी है, जो इमरजेंसी में आते हो तो वैसे भी अवेलेबल है। बाकी जो ईसीजी चेकिंग के लिए पहले जो 3 दिन होता था, अभी हफ्ते में 6 दिन, संडे छोड़ के बाकी 6 दिन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में सर्विसेज अवेलेबल रहेंगे। इसमें माननीय सीएम सर ने इमीडिएट एक्शन लेने के लिए बोला था, तो उनका निर्देश के अनुसार अभी हमने कर लिया है। तो इसीलिए मैं ये थोड़ा देखने के लिए आया था, तभी आप लोगों को भी मिला। तो यही खुशखबर दे रहा हूँ आप लोगों को, यही मेन है। बाकी जो भी समस्या है वो धीरे धीरे हम ठीक। Sandri Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Tangsal horo Atal Bihari Vajpayee Vidyajyoti School ni conference hall nokni ceiling bai kwlaikha. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha school committee ni kwcham chairman no khobwi tei kubun adongrok. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai bisik tham swkang Telangana Governor Jishnu Debbarmani yak romwi Atal Bihari Vajpayee Vidyajyoti School ni conference hall nok chengjakmani hwnwi. Phiyaba tangsal horo a ceiling bai kwlaikha. A patimungno twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Actually আজকে আমরা স্কুলে আসার পর দেখতে পেলাম যে আমাদের যে কনফারেন্স হলটা আছে, এটার সিলিংটা পুরোপুরি ভেঙে নিচে পড়ে গেছে। তো আমরা গতকালকে স্কুলে আসার পর দেখেছিলাম এটা ঠিক আছে, এটা গতকাল রাত্রেবেলা কোনো এক সময় এটা হয়েছে। তো যাই হোক, এটা আমরা আসার পর দেখলাম যে এটা পুরোপুরি ভেঙে নিচে পড়ে গেছে। মিটিং চলাকালীন হলে তো নিশ্চয়ই ক্ষতি হতো, কারণ এখানে আমাদের অনেক লোক, বিভিন্ন মিটিং হয়, বিভিন্ন প্রোগ্রাম হয়। তো যদি হতো তাহলে ভীষণ ক্ষতি হতো। যাই হোক, এটা রাত্রেবেলা হয়েছে, তার জন্য কোনো ক্ষতি হয়নি। মানে আমি তো স্কুলের প্রিন্সিপাল, ভারতরত্ন অটল বিহারী বাজপেয়ী children H school. হ্যাঁ, জানিয়েছি, আমরা ওভার টেলিফোনে সঙ্গে সঙ্গে এসে জানিয়েছি। এখন আমরা চিঠিও পাঠাচ্ছি আমাদের ডিইওর কাছে। কীরকম বলতে, এটা তো আসলে এই ব্যাপারটা আমার আইডিয়া নেই যে কোনটার কীরকম ইয়ে আছে। এটা তো ক্ষতি হয়েছে বাস, কারণ আমাদের মানে বিভিন্ন প্রোগ্রাম টোগ্রাম এখন যেখানে করতাম, এটা এখানে আপাতত করা যাবে না আর কি। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Phainai 23rd July salmario BMS Foundation Day no rwgwi kwraksalo Sonamura Motor Stand o Swachh Bharat Abhiyan khlaijakha. Manjakha Sonamura BMS Secretary Yusuf Mia, Sonamura Nagar Panchayat Chairperson Sarada Chakraborty, Bilal Mia no khobwi tei kubun adongrok. A chengjakmani salno rwgwino dalbidal samung bwtang yago naharjakha hwnwi sakha BMS ni tangphang Yusuf Mia. আজকে বিএমএস এর foundation day উপলক্ষে সোনামুড়ায় মোটর স্ট্যান্ডে মজদুর সংঘের সাফাই ও স্বচ্ছতাকে ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদী স্বচ্ছ ভারত অভিযান যে ডাক দিয়েছিল, তার দৃষ্টিকোণের উপর দাঁড়িয়ে ছাত্র, যুব, শ্রমিক, কৃষক, সমস্ত স্তরের মানুষ সেখানে, সব কর্মচারী, সেখানে পুরকেশ, সমস্ত স্তরের জনগণ সেখানে সাফাই অভিযানে, এই স্বচ্ছ ভারত অভিযানে আমরা অংশগ্রহণ করি। তার মধ্যে আজকে এই দিনে প্রতিষ্ঠা দিবসে উপলক্ষে সোনামুড়ায় মোটর স্ট্যান্ডে আমরা তা এখন এই কার্যক্রম আমরা করছি। আমার সাথে রয়েছে নগর পঞ্চায়েতের চেয়ারপারসন সারদা চক্রবর্তী মহোদয়া এবং এখানে বিএমএস এর নেতৃত্ব ইউসুফ মিয়া সহ। Bureau Report, Chini Khorang. Court o awareness rwmani patimungno rwgwi chopropjaknani nangkha nukhung khungsani bororok. Patimung Teliamura thanani Gwalabari amchaio. Paithago patimung kwrwngjak Somrat Ghosh no arrest khlaikha Teliamura thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Somrat Ghosh bihikno satok pitok khlaio hwnwi. Paithago a patimungno twi Hangkor Dorbar nogo saklaimung rwjakha. A patimungo Somrat Ghoshni mungwi court o witness rwmani bai nukhung khungsani bororokno chopropmani koktwma kasai phaikha. Aboni yagulo Somrat Ghosh bai chopropjaknai nukhungni bororok Teliamura thanao khlaikha FIR. Paithago bono arrest khlaikha police. ঘটনাটা হয়েছে, আমি তারার বাড়িতেই থাকি। কার বাড়ি? আমরা এক বাড়ির, আমারই বাসর। কেডা? সম্রাট ঘোষ। সম্রাট ঘোষ যে বাসতে তো এই মায়াডারে আমরা দেখছি, মাইরধইর করে সবসময়। মায়াডার বিয়ার পর থেকে মাইরধইর সম্রাট করে। ঘোষের বউরে? হ্যাঁ, বউরে। তো এরপরে মাইরধইর করে, তা আমারে হেরা, আমি সাক্ষী লেগে আমি সাক্ষী দিছি। তখন সাক্ষী দেওয়ার লেগে কি দিলে কি এই কি আমার অপরাধ? কালকে রাত্রে আমরারে মাইরধইর করতে গেছে, আমি আসলাম না বাড়িত, আমারে পাইছে না, কইছে তাইরে মাইরালাম, তাই আইয়ালো। এরপরে অখন তুরে শালার পুত তুরে অক্ষণ মাইরালাম। তো এখন তাই গলা টিপ্পা টিপ্পা ধরছে, তাই ঠেলা ঠেলা দিছে, তাই অপারেশনের রোগী, লাংস অপারেশনের রোগী। বাড়ি ঘর ধরতে সব ভেঙে গেছে। আমার দরজা জানালা সব ভেঙে গেছে। এখন আমি এখন সবাই নিরাপত্তা আমি পাচ্ছি না, আমি এখন পুলিশের কাছে দ্বারস্থ হয়েছি, আমি এখন বিচার চাই। পুলিশ কি কইছে? পুলিশ কইছে আমরা আছি, আমরা আপনার সঙ্গে আছি। Teliamurani simi Hermani kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi chini khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Shyam সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজ সাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, Ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengri jaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11 ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Komolo phaina bagwi. Tai chini Swarna Komolni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Bising phadi chwng jotto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi. Akshay Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshay Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usa Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dalbidal beremni achar. Rangmari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dalbidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto aa mano, katla, rui, mirka, joto aa manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham hwnkhe grass carp bo tongo, kaham aa. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lik tongo kaisa, charta lik tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories,